Hello mayam ngasidi yayay bani chanupaahan yay papagi manakta chatkena tawre chandesu oibanina ma unabatay mayasu si haibagi aduna yayay hana loishanbire yayay hana loishalaga thamgibasina aigidi nungayeba natradi thabakse sungloi loidabadawna khalle ado magesu extra khangau furit adum lambida darkar oirakadaba adum hapaga aina pui angang ko tamba ngamdedana aduna magi masamjisu thau teisallaga fajana de hatpire ado ngahak leiraga dine mase hanai phibamda dum laktoine ba mai masamje anta dum loisalle ma t-shirt ama hapena mugai chamchamna dum chatlalani nong su tai sa su sai khangde weather se aiju sijima dum chamchamba anek chutchima setlaga chatlani ngasidi do mayam chatlugige